hrơi. Kơkuh ding kơna Ơi Adai, pô pơtô Ama Daniel, hmâo bưp ƀô̆ mơta mơguah anai čang pha ta boh hiăp Ơi Adai. Kơkuh amăng 12 čô thăng yang chi hội. Laih anŭn kơkuh mơ̆n amăng klâo boh plơi thăng yang. Mơ̆ng anŭn kơkuh mơ̆n ƀing ngă bruă tơpul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai, ƀing tha hrăl. Ƀing ta lăp yơh pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai. Kơkuh mơ̆n ƀing mơit rup, rĭ hiăp bơni, pĕ gong brŏ. Ta bơni hơơč Ơi Adai, amăng sa thŭn hmâo 12 blan. Mơ̆ng anŭn 365 hrơi. 9784 mông. 21.960 mơnit. Ƀing ta lăp pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč Ơi Adai, ñu tông găt, ñu tăt wai lăng ƀing ta rĭm hrơi, ƀing ta hmâo tơlơi kơkuh bơni Ơi Adai. Wơ̆t ta bưp tơlơi mơyun hiam, ƀôdah ƀing ta ƀu bưp tơlơi mơyun hiam ôh. Anŭn lăp ƀing ta bơni hơơč Ơi Adai. Mơguah anai ta či nao tơlơi hơdră kơkuh bơni hơơč Ơi Adai. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta lơ̆k mrô 13. Ƀing ta adoh lăn sa, lăn dua, ta mơ̆ng bruă pĕ laih anŭn ta gŭ dơ̆ng ta adoh lăn klâo, lăn pă. čô ta nao pơ anăp Ơi Adai. Ƀing ta đŏk hrŏm hơbĭt amăng phung ƀing đaŏ, čang pơklă hĭ tơlơi đaŏ amăng rĭm čô ta. Kâo đaŏ kơ Ơi Adai, Ñu kơtang biă mă, Ñu yơh pô jing lŏn tơnah hăng adai. Kâo đaŏ kơ Yêsu Krist, Ană ha čô Ơi Adai, laih anŭn Ñu Khua Yang prŏng hloh ƀing ta yơh. Yang Bơngăt Hiam brơi kơ dra Mari pi kian laih anŭn tơkeng kơ Ñu. Ñu ruă nuă gah yŭ tơngan pơtao Pilat. Arăng pơ̆ng Ñu pơ kyâo bơrơkal. Ñu djai laih anŭn arăng hơdơr Ñu. Ñu truh pơ plơi atâo djai. Hloh klâo hrơi Ñu hơdip glaĭ mơ̆ng mơnuih djai. Ñu đĭ glaĭ pơ adai adih. Ñu dŏ ber gah hnuă kơ Ơi Adai, Ama pô kơtang biă mă. Mơ̆ng anŭn Ñu či trŭn rai dơ̆ng, kiăng phat kơđi mơnuih hơdip hăng mơnuih djai. Kâo đaŏ kơ Yang Bơngăt Hiam. Kâo đaŏ kơ phung ƀing djru amăng abih bang kơnung djuai mơnuih. Kâo đaŏ kơ tơlơi lir tơdruă ƀing hiam klă, tơlơi pap brơi tơlơi soh, tơlơi jơjan hơdip glaĭ laih anŭn tơlơi hơdip nanao. Amen. Kiăng kơ hăng tơlơi kơkuh pơpŭ, tơlơi mơyun hiam mơguah anai, sang Ơi Adai ta pơgop hrŏm hơbĭt hăng pô čih hră tal dua đĭ pơ kơnưl anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Ơ Khua Yang, Ơi Adai Ama gơmơi dŏ pơ adai adih hơi. Gơmơi kơkuh hăng pơpŭ bơni hơơč Ih. Yua tơlơi khăp, yua tơlơi pap Ih prŏng biă mă ruah kâo iâu gơmơi mơ̆ng mơnuih soh sat jing lơ̆m ană bă Ih pô khăp. Bơni hơơč Ih biă mă. Haleluya. Guah anai jing guah hiam klă Ih pha brơi kơ gơmơi hơdip amăng sa rơkơm. Biă mă ñu thŭn phrâo anai, čăm hmâo 20 hrơi. Gơmơi hơ̆k mơak biă mă Ih pha brơi gơmơi hơdip rơnŭk rơnua. Ơ Ama ah, mơ̆ng guah anai jing hrơi hiam klă kơ gơmơi pioh kơ hrơi jơnum hăng kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Anai blung hlâo gơmơi nao, kâo rơkâo tơlơi dưi mơyang Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt hăng gơmơi. Blung hlâo Ih djru kơ pô git gai hơdră mơ̆ng tơlơi pơjơnum mơguah anai, jing kơ Ama Jin. Ih djru kơ ding kơna Ih, laih anŭn pơtô tơlơi pơhiăp kơ Ama Daniel. Ih djru kơ abih bang laih anŭn ƀing pĕ gong bruă, abih bang pul adoh mơ̆ng čơđai hlăk ai hlăk krah. Yua kơ abih bang bruă gơmơi ngă guah anai čang kơ pơư mơang anăn Ih. Jing hrup hăng mơnơ̆ng ngă yang pơphu đĭ amăng adai adih. Ơ Ama, kơnang kơ Yang Bơngăt Hiam Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt, pha brơi rĭm čô rĭm grơi rĭm pô gơmơi bŏ blai Yang Bơngăt Hiam Ih, ơ Khua Yang Yêsu hơi. Ră anai, Ih djru mơ̆n met nong ayŏng adơi sang Ơi Adai Ih. Ơ Ama ah, đa gun găn laih anŭn bruă mă amăng sang anŏ. Ơ Khua Yang, wă wĭn laih anŭn rai jơnum kaih laih khăng kră kơnang Ih laih anŭn pơjul brơi pran jua kơ ñu rai tañ bĕ, ơ Ama ah. Ơ Khua Yang Yêsu ơi, yua kơ djơ̆ mông laih jơnum laih samơ̆ laih anŭn lu ayŏng adơi phung wang sang Ơi Adai ka truh kơ tơl ôh. Rơkâo tơlơi mơyang Ih pơtrŭt pơđur bĕ, ơ Ama ah. Guah anai Ih djru mơ̆n čang kơ abih bang hơdră, ơ Ama ah. Kơ gơmơi kơkuh pơpŭ Ih, čang rĭm čô gơmơi mă hĭ amăng pran jua, amăng tơlơi sĭt kơkuh pơpŭ Ih, yua kơ Ih jing Ơi Adai jing Yang. Ih thâo, Ih ƀuh biă mă rĭm čô gơ̆ng drơi gơmơi Ama. Mông anai, kâo pơyơr đĭ hơdră jơnum anai ƀơi tơngan Ih dŏ tŭm hrŏm hơbĭt gơmơi. Mơ̆ng blung tơl abih hơdră hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang rĭm čô gơmơi hrŏm hơbĭt sa pran jua pơgop iâu laĭ bơni hơơč Ih hăng anăn Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo kơ phung sang Ơi Adai ta dŏ ber. Ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak. Ơi Adai ƀing ta jing pô hrih jing lŏn tơnah. Ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak yua mơ̆ng tơlơi khăp pap mơ̆ng Ană Ñu Khua Yang Krist. Ƀing ta bŏ tơlơi hơ̆k mơak yua mơ̆ng tơlơi alum pơgop mơ̆ng Yang Bơngăt Hiam. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta lơ̆k mơnuih adoh 121, pran jua kâo mơak. Sang Ơi Adai ta adoh abih jơlan ta ƀu dưi bruă pĕ ôh. Tŏ tui hơdră ƀing ta mơak hrŏm hơbĭt hăng nĕ bă, nĕ čô ƀing ta pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo kơ pul čơđai anet. Rơkâo kơ tơpul čơđai anet adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh bơni Ơi Adai, kơkuh bơni pul čơđai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Rơkâo phung sang Ơi Adai ƀing ta pŏk hră đŏk mơ̆, đŏk pơplih nao rai mrô 2. Kâo đŏk hlâo sang Ơi Adai đŏk čă tui klon. Akŏ ñu tơlơi juăt Ơi Adai. Mrô 2. Ơi Adai pơhiăp khul tơlơi anai: Kâo jing Ơi Adai Khua Yang ih, Pô pơklaih ih mơ̆ng čar Êjip, jing čar ngă hlŭn. Ih anăm ngă rup trah kơ ih pô, kơnơ̆ng anăm ngă rup hơget kar hăng khul mơnơ̆ng hăng adai adih, ƀôdah ƀơi lŏn tơnah anai, ƀôdah amăng ia gah yŭ lŏn tơnah. Anăm ih pơhiăp ngơr hăng anăn Ơi Adai Khua Yang ih ôh, yua kơ Ơi Adai ƀu lui phak tơlơi soh ƀing pơhiăp ngơr hăng anăn Ñu ôh. Yua kơ Ơi Adai hmâo pơjing kơ adai hăng lŏn tơnah, ia rơsĭ laih anŭn abih tơlơi mơnơ̆ng amăng anŭn amăng năm hrơi. Laih anŭn hrơi tơjuh Ñu pơdơi. Tui anŭn Ơi Adai hmâo bơni kơ hrơi Sabat, laih anŭn pioh hrơi hiam klă kơ hrơi anŭn. Ih anăm pơdjai mơnuih ôh. Ih anăm klĕ dŏp ôh. Ih anăm hưp ham sang arăng ôh. Kơnơ̆ng anăm hưp ham lơi bơnai arăng, ƀôdah ding kơna đah rơkơi, ding kơna đah kơmơi, rơmô aseh, ƀôdah dram gơnam hơget lŏm kơ arăng ôh. Anŭn jing tơlơi juăt mrô sa laih anŭn yom hloh. Tŏ tui, rơkâo kơ tơpul hlăk krah, hlăk ai, pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Amăng mrô 20. Hrơi mlam ñu dưi ba. Hrơi mlam ñu dưi ba laih anŭn wai lăng kâo. Kâo đaŏ kơ ñu, kâo tŭ ñu yơh. Đưm kâo kơtraŏ, ră anai ñu gui abih laih. Tơlơi tơnap hlâo laih anŭn tơlơi hiam truh. Pơpŭ bơni tơpul hlăk ai pơyơr đĭ tơlơi adoh bơni Ơi Adai. Ƀơi mông anai ta či nao hơdră tơlơi pioh mơ̆ng iâu laĭ pơala. Rơkâo kơ ơi Tơ̆ng prăp rơmet. Rơkâo kơ ơi Thăng Yang, ơi Tơ̆ng prăp rơmet iâu laĭ pơala. Blung hlâo ta tơlơi iâu laĭ kơ sang Ơi Adai ta či rơngiao. Ta bơni Ơi Adai yua kơ abih Samsăn ñu hmâo tơlơi akŏ pơjing amăng phara kơnung djuai, phara lŏn čar. Pơƀut glaĭ. Samơ̆ ta bơni Ơi Adai amăng hŭt hlơ, čĕp brơi, hơi hlơ kơ arăng dưi juă tơkai ñu ƀơi lŏn čar Việt Nam ta hlăk arăng blah wang. Samơ̆ mơ̆ng klâo čô anai jing sa čô Ơi Adai mă đuaĭ bơngăt. Samơ̆ sa čô hmâo tơlơi bruă prŏng ƀơi Trung Quốc dih. Samơ̆ sa čô juă lŏn khĭn ră ruai tơlơi pơthâo hiam mơ̆ng ñu sang Ơi Adai čar Việt Nam dih čă đĭ. Ƀing ta dơ̆r iâu laĭ. Ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai Việt Nam ƀing ta, gah miền Bắc, gah miền Nam ƀing ta. Djơ̆ biă mă sa boh lŏn čar. Sang Ơi Adai ñu pơgop lir tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ. Samơ̆ anai dŏ hmâo tơlơi pơkah. Čang rơmang ta dơ̆r iâu laĭ amăng pơanăp, čang hmâo jing sa, anŭn jing sa tơlơi hiam. Ta iâu laĭ mơ̆n kơ arăng sang Ơi Adai klôm, mơ̆ng tơpul čơđai anet čơđai prŏng hlăk krah hlăk ai. Amăng tơlơi akŏ pơjing amăng sang Ơi Adai klôm dih. Ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n amăng tơpul mơ̆ng kwar Gia Lai ƀing ta. Tơpul pơala tơlơi iâu laĭ. Tơpul akŏ pơjing mơ̆ng čơđai hlăk krah, hlăk ai. Wơ̆t tơpul akŏ pơjing mơ̆ng đah kơmơi rơkơi mơ̆n. Anai ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n amăng sang Ơi Adai plei Breng ta, anŭn ding kơna ơi Mơsen. Dua čô djru bruă, pô pơtô jao Ama Glê An, pô pơtô Ama Daniel. Amăng anŭn 12 čô yang hrŏm hơbĭt tơlơi mă bruă, djru bruă amăng sang Ơi Adai. Amăng anŭn tơpul čơđai anet, čơđai prŏng, hlăk krah, hlăk ai. Thăng yang đah kơmơi, thăng yang rơkơi, amăng klâo boh plei ƀing ta. Laih anŭn ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n, ƀing sing să nĕ wai, ƀing wai se, ƀing pih sang. Ta lĕ pih sang, ta lĕ rŏ anet, rŏ ƀu yom. Ta ƀuh sa čô ñu čang hrăm biă mă. Ñu nao pơ anih anŭn abih laih, arăng đăng ký abih anăn. Ñu ña pô hiệu trưởng hmâo ƀu anai tloh amăng tơlơi mă bruă amăng sang. Ñu jum, ñu tŭ ư, ñu pih sang. Ta ƀuh lĕ mơ̆ng pih sang anai jing sa čô tơdơi dih ñu jing hiệu trưởng. Anŭn ta dơ̆r iâu laĭ mơ̆n ƀing wai dram gơnam amăng sang hrup ơi hmâo. Amăng sang Ơi Adai plei Breng anai mơ̆n amăng 32 čô nao ră ruai amăng tơlơi phrâo hiam. Anai yua ƀŭk, lơ̆m wơ̆t jăn lim, lơ̆m wơ̆t ƀŭ kơthel, kơ ñu ƀu rŭ ôh. Čang rơmang amăng tơlơi khăp pap Ơi Adai dŏ hrŏm hơbĭt ñu amăng thŭn 2023 anai. Čang hmâo pran kơtang hloh. Amăng anŭn klâo čô ăt djru bruă ơi Mơsen mơ̆n, ơi Tuñ, ơi Bưk, ơi Lena. Hmâo nao laih anih kơ yŭ. Ƀơi mông anai kâo pơđŏk hră amăng klâo pă čô ñu čih đĭ, čang ta dơ̆r iâu laĭ djru brơi. Breng klâo, yă H'Yưn, ñu hmâo ruă, blung hlâo pơpŭ hăng tơlơi kơkuh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Kơkuh kơ phung ƀing djru đaŏ, kâo rơkâo ƀing gih iâu laĭ djru kâo hmâo tơlơi ruă pơđung ia ia. Čang hmâo tơlơi alum mơ̆ng Ơi Adai, tơlơi rơ̆ ơ̆n mơ̆ng Ơi Adai dưi pơhlao brơi tơlơi ruă pơđung ia ia. Anai yă Yưn, plei Breng 2. Breng 2, Breng 1 ñu hmâo čih ƀiu. Ñu hmâo tơlơi ruă hlung lu thŭn yŭn blan ƀu thâo suaih hlâo ôh. Ñu rơkâo sang Ơi Adai ta čang dơ̆r iâu laĭ brơi. Čang Ơi Adai kơ črâo brơi tơlơi ruă djơ̆ tui ia jrao. Čang tañ tui suaih hlâo. Met Biu, plơi Bring 1. Kar kaĭ mơ̆n rơkâo sang Ơi Adai ta tơri iâu laĭ mơ̆n. Yă Yôi. Hmâo tơlơi ruă akŏ. Wơ̆t dah tơlơi soh, kâo rơkâo Ơi Adai pap brơi. Anai Yă Yôi. Plơi Bring 2 ñu hmâo čih hĭ. Hmâo tơlơi ruă akŏ. Blung hlâo kâo kơkuh pơpŭ bơni kơ Ơi Adai laih anŭn bơni kơ abih bang rơkâo hăng iâu laĭ brơi sang anŏ gơmơi. Mŏ Rutơ hmâo tơlơi ruă pơdrŭn pơiă. Laih anŭn ơi Ayik hmâo tơlơi ruă mơ̆n dŏ đih sang ia jrao. Ơi Bring 1, ñu čih ơi Ayik. Arăng amĭ Yêm ñu rơkâo djơ̆ tui ơi anŭn mơ̆n čang ƀing ta tơri iâu laĭ brơi ơi tơlơi ruă dŏ đih sang ia jrao. Ta ră ta tơlơi ruă anai mơnuih rai grê pă ƀu mă čang ôh. Ta hơdip sang khăt anai ta leng găn tơlơi ruă soh sel amăng rĭm čô ta. Hră Ơi Adai čih, ñu čang ƀing ta iâu laĭ djru nao rai tơdruă pơhaih tơlơi soh ta. Iâu laĭ. Ơi Adai či hmư̆, Ơi Adai lĕ glaĭ. Ơi Adai či črâo pơdah tơlơi dưi mơyang Ơi Adai. Ƀôdah Ơi Adai črâo pơ ia jrao. Anŭn bruă kơ Ơi Adai dưi sai hlâo bĕ amăng rĭm čô ta. Rơkâo sang Ơi Adai ƀing ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ, kâo kơ sang yang ơi Tưng đĭ ƀơi kơnưl anai pioh mơ̆ng iâu laĭ. Sang Ơi Adai ta kơkuh kơ lah sa ai hơbĭt, ta iâu laĭ hơbĭt. Haleluya. Ơi Adai, Ama pô dŏ hơdip nanao, hlŏng lar ngŏ adih. Pô phŭn tơlơi khăp, pô phŭn tơlơi pap, prŏng prin, krip yip gơmơi ƀu hmâo tơlơi khăp kơ ană mơnuih gơmơi. Ih ƀuh ană mơnuih gơmơi dŏ amăng tơnah anai, ƀuh tơlơi soh, ƀuh tơlơi kar sat, gơmơi ƀu thâo pơklaih gơmơi pô mơ̆ng tơlơi djai. Tui anŭn yơh Ih brơi Ană Yang Yêsu trŭn tơnah anai mă jing ană mơnuih gơmơi, laih djai pơala brơi gơmơi, pơkơ̆p kăl, laih hơdip glaĭ. Ră anai ơ Khua Yang, Ih ruah, Ih iâu kâo pô wơ̆t grăp čô ană bă Ih tar ƀar tơnah, jing ană pla Ih, gơmơi pŏk mơak. Mơguah anai mơ̆n jing mơguah tơjuh. Ƀu djơ̆ anih plơi Breng gơmơi ôh, laih jum dar tar ƀar tơnah, laih ƀă jum dar ƀơi adih gơmơi kaĭ mơ̆n, pioh mông hrơi kơkuh pơpŭ Ih, mơguah anai ơ Ama. Mơguah anai mơ̆n ơ Khua Yang, kâo pô ană bă Ih, nao pơ anăp Ih. Gơmơi hmâo pơyơr đĭ tơlơi adoh. Laih hmâo pơyơr đĭ kơnăm tam hơget gơmơi hmâo laih kơ dêh čar pơtao Ih Ama. Tŏ mơ̆ng anai dơ̆ng mơ̆n ơ Khua Yang, gơmơi ah in Ih pô, laih dŏ pơtrkai hiam klă Ih, kơnang đĭ kơ pơjing Ih pô Ama. Mơ̆ng anai mơ̆n ơ Khua Yang, kâo Ih pô mơ̆n dŏ hơbĭt kơ sang Ơi Adai Ih. Kar hăng djŏp djang anih tar ƀar tơnah. Pơnik ñu sang Ơi Adai klôm tơ̆ng kah čar Việt Nam gơmơi kah hăng Bắc Nam. Ơ Ama ơi, gơmơi ƀuh glaĭ, gơmơi lăng glaĭ ơ Khua Yang. Ñu aka hmâo tơlơi pơgop lir ôh, čang rơmang Ih pô mơ̆n, pơ anăp anai čang hmâo tơlơi pơgop glaĭ. Boh čar Việt Nam gơmơi sa tổng lễ hội. Ih pô djru abih bang bruă anai. Dŏ mơ̆n ơ Khua Yang sang klôm gah miền Nam anai, ơ Khua Yang, kơ ñu pih 28 čô akŏ mơjing, git gai pơblang tơkrah čar, tơkrah gah miền Nam anai, ơ Khua Yang, Ih srăng dŏ hơbĭt djru ñu mơ̆n, čang hmâo tơlơi kơhnâo hơnăk rơgơi rơgă, amăng tơlơi akŏ mơjing bruă sang Ơi Adai čang đĭ rơgơi prŏng. Dŏ hơbĭt đu mơ̆n kar hăng pul pơala tơ Ñu Lai gơmơi, kơ ñu pă rơma čô, Ih srăng dŏ hơbĭt djru mơ̆n, amăng anŭn hmâo ding kơna Ih, kar hăng mục sư Phúc, mục sư Pơneng, mục sư Uyên, kar hăng Ama Yui, mục sư kar hăng sư Blik, Ih srăng dŏ hơbĭt ñu mơ̆n, čang hmâo pran jua suaih pral, ñu pơala brơi kơ ană čư̆ čan gơmơi, tơkrah tơ Ñu Lai gơmơi, kaĭ mơ̆n Ih srăng dŏ hơbĭt. Ih dŏ hơbĭt chi hội rĭm boh tỉnh, laih anŭn 36 boh tỉnh tơkrah čar Việt Nam gơmơi, amăng anŭn hmâo sang kơkuh pơpŭ Ih pô, Ih srăng dŏ hơbĭt djru lăng kơ ñu kaĭ mơ̆n. Amăng tơlơi jơnum, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ, amăng tơlơi akŏ mơjing, bruă sang Ơi Adai čang đĭ rơgơi prŏng. Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n ơ Khua Yang, kơnuk kơna čar Việt Nam gơmơi mă trung ương truh huyện xã tỉnh gơmơi. Čang thâo krăl Ih, laih thâo đaŏ Ih kơ mơ̆n. Ih ruah iâu kơ ñu mơ̆n čang tơlơi git gai wai lăng djơ̆ tui anai pla čang mơ̆ng klŏng mơyang Ih. Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n kơ yang ƀing đaŏ, ƀing ding kơna Ih. Ơ Khua Yang, kar hăng tơ̆ng krah, kar čan Việt Nam gơmơi, mơ̆ng anŭn hmâo ƀing ding kơna Ih hmâo tơlơi kar hăng hơdĭ, kar hmâo tơlơi mĭn, kar hăng pơdơi laih mơ̆ng bruă sang rai Ih. Ih săng dŏ hơbĭt djru kơ ñu kơ mơ̆n, čang hmâo pran jua krăl mơ̆n. Tơl anŭn mơ̆n ơ Khua Yang dŏ hơbĭt sang rai plei Breng gơmơi, mơ̆ng anŭn ding kơna Ih, ơi Mơsen, djru bruă mă An Daniel. Mơ̆ng anŭn tha tơña čô gơmơi 12 čô, ơi Ưn, ơi Khư, ơi Thuyên, ơi Thê, kâo pô ơi Mơčun, ama Khanh, ama Ngŏk, ama Juin, ama Êm, amĭ Ben, ơi Nia, gơmơi 12 čô, mơ̆ng gưl păn anai gơmơi yap rơbat. Čăm pih laih, săng dŏ hơbĭt djru pơanăp anai. Anai či ruah dơ̆ng kơ ƀing đaŏ Ih, či mă bruă pơanăp anai kơnơ̆ng mơyang dŏ hơbĭt mă. Tơl anŭn mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu Ih dŏ hơbĭt kơ tơpul ñu bruă tơ̆ng krah, kar hăng čô hội Breng gơmơi, mơ̆ng anŭn tha hrăl ai krah čơđai. Ih săng dŏ hơbĭt djru brơi, čang hmâo tơlơi hnâo hnăk rơgơi rơgă. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng mơ̆n, Ih săng dŏ hơbĭt djru mơ̆n, mơ̆ng sang Adai Ih, ƀing ñu bruă rơ̆k gơmơi, laih ƀing pĕ gong bruă, laih dơ̆ng wai lăng sang Ơi Adai anai, ơi hmâo. Mơ̆ng anŭn dơ̆ng ơ Khua Yang ƀing sô sang, wai se, seng sa ia bai, kar kaĭ mơ̆n Ih săng dŏ hơbĭt mă. Mă hơi mơ̆ng anai Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n, ƀing đaŏ Ih, anai Ih taih mih laih. Liu wir mơ̆ng tơlơi đaŏ, Ih dơr, Ih pơyơr brơi tơlơi ñu mơ̆n, anăm hmâo tơlơi khăt, kar kaĭ mơ̆n čang ñu kơhmal tơlơi soh sĭt, čang thâo wơ̆t glaĭ. Anai ƀing đaŏ Ih hmâo tơlơi ƀơ̆ng mơñum, ơ Khua Yang đuaĭ tơsơr mơ̆ čang anai anai Ih dơr dŏ hơbĭt. Ăt hmâo ƀing đaŏ Ih ră anai, ơ Khua Yang dŏ lu mơ̆ng sang Adai Ih, 12 pal plơi gơmơi anăm hmâo ñă hiăp. Čang kruh tơlơi pô ñă kông, mơ̆ng ñă kông arăng kruh tơlơi kông. Kơnơ̆ng mơyang abih bang bruă anai mă. Tơl mơ̆ng anai mơ̆n ơ Khua Yang Yêsu, Ih dŏ hơbĭt djru mơ̆n ding kơna Ih, nao anih taih. Hrup mơ̆ng ơi Tuñ, ơi Lina, ơi Bưk. Hrŏm hơbĭt hăng ƀing bộ tộc thần học, ƀing tơpul pơthăm anai, Ih săng dŏ hơbĭt djru ñu mơ̆n. Sĕ đĭ lăn bat, wơ̆t kơ ƀing tơpul Ih hyu rơhiam Ih, kar kaĭ mơ̆n Khua Yang mơyang dŏ hơbĭt mă. Tơl mơ̆ng anai Khua Yang dŏ hơbĭt djru ƀing hmâo tơlơi ruă duăm truh. Ih dơr, Ih pô mơ̆n pap brơi, anai pơsai tơlơi mơyang Ih. Tơl blung Ih dŏ hơbĭt djru ơi Lưk, hmâo tơlơi ruă, kơ ding kơna Ih. Sui thun blan laih, Ih dŏ hơbĭt ñu mơ̆n čang hmâo pran jua đơ̆ng rơnŭk rơnua tơkah sang anŏ. Dŏ hơbĭt mơ̆n ơ Khua Yang hmâo ră đĭ mơguah anai, jing kơ hmâo yă Yun, ruă kar hăng pơđung ia, ia anŭn Ih săng dŏ hơbĭt ñu mơ̆n. Laih anŭn met ƀiu kar kaĭ mơ̆n, ruă klŭng, sui thun blan laih. Kơnơ̆ng tơmia Ih pô mơ̆n, djru ñu kar kaĭ mơ̆n, tui pơhlao pơsai tơlơi mơyang Ih. Yă Yôi kar kaĭ mơ̆n, hmâo tơlơi ruă mơ̆n. Laih anŭn met Rơtơ, laih anŭn Yĭ kar kaĭ mơ̆n hmâo tơlơi ruă. Ih pô mơ̆n kơnơ̆ng kơnang tơlơi mơyang Ih pô yơh, tui dŏ hơbĭt djru, đơ̆ kơ ƀing hmâo tơlơi ah in kơnang tơlơi pơjing Ih, mơi dŏ anih mơi khŏm găn yơh, tơlơi nao tap kruh gleh nao gơmơi, samơ̆ ơ Khua Yang mơi thâo krăn, gơmơi dŏ hơdip anai mơi kơnơ̆ng ruă, kơnơ̆ng ƀiă hrơi đôč tơm hiăp čih. Anŭn čang hmâo mơak, gơmơi či mă tŭ tơlơi čang pơtao Ih pơanăp anai ơ Khua Yang. Ơ Ama ơi, mơnuih tơ̆ng prin Ih dŏ hơbĭt gơmơi amăng thun 22 mơi rơgao jing kơ 15 hrơi. Mơi yak amăng 15 hrơi, amăng anŭn ăt hmâo tơlơi ruă tơnap gleh gơmơi, ăt hmâo tơlơi rơnŭk rơnua. Abih bang bruă gơmơi ơ Khua Yang mơi kơnơ̆ng mơnơ̆ Ih pô. Kar mơi ană mơnuih ƀơi lŏn gơmơi ƀu dưi sa mơta hơget či ngă ôh. Samơ̆ Ih mơi jing ană plei Ih, mơi ah in Ih pô dŏ hơbĭt gơmơi djru gơmơi kar kaĭ mơ̆n Ama ơi. Mơguah anai dŏ gơmơi wơ̆t kâo kơnang đe tơlơi pơjing Ih ka djŏp ôh. Samơ̆ kâo tŭ mơi thâo abih bang laih. Ih săng iâu laĭ brơi mơi pơ anăp Ama Yang Yêsu ơi. Mơ̆ng anai kâo jao abih bang tơlơi wơ̆t kâo kơnang đe tơlơi pơjing Ih ƀơi tơngan anŏ Ih. Abih bang mơi sa ai hơbĭt iâu laĭ. Mơi pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Ƀơi mông anai ta mă bruă Ơi Adai amăng dram gơnam. Rơkâo kơ pă čô sang yang amăng sang Ơi Adai prŏng ta. Ơi Mơčun, Ama Ngŏk, Ơi Thuyên, Yă Yuen. Kâo sang Ơi Adai ta lơ̆k mrô 7, mrô 228. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta pơgop hơbĭt amăng tơlơi iâu laĭ. Rơkâo kơ Ơi Adai đĭ rơbeh kơnưl anai pơyom iâu laĭ tơlơi pơyơr. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Gơmơi pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni kơ Ih prŏng prin biă mă, ơ Ama. Ih hmâo dŏ hơbĭt laih gơmơi dơ̆ng mơ̆ng phŭn gơmơi mŭt nao hơdră tơlơi kơkuh pơpŭ. Dôm ană bă Ih pơyơr đĭ ba tơlah gơñu dŏ bơni kơ Ih. Ơ Khua Yang, ƀơi mông anai, ơ Ama, kâo pô klâo pă ayŏng adơi hmâo mă laih gơnam ană bă Ih hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng, tơdang Ih brơi gơñu hiam drơi jăn amăng sa hrơi kơm rơgao hăng tơlơi rơnŭk rơnua. Ơ Ama, hơget gơmơi anăp nao pơ Ih, pơala brơi kơ sang Adai Ih. Ơ Khua Yang, blung hlâo Ih pap brơi tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô ƀơi anăp Ih ƀu djai jor ôh mơ̆ng tơlơi pơmĭn boh hiăp bruă mă. Ơ Ama, rơkâo Ih pô pap brơi. Ƀơi mông anai, ơ Khua Yang, dôm ană bă Ih pơyơr đĭ gơnam anai kơ Ih, ơ Khua Yang. Đơđa sĭ nia kơdrô čan, đơđa sĭ hla rơ̆k sơ̆k, đơđa ngă anai kai mă bruă arăng jang gơ̆p. Lu mơta đa sĭ bui mơnŭ, hơget ñu hmâo pioh laih ƀơi kơthŭng anai. Ơ Ama, boh hiăp Ih ƀuăn laih. Ih či tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang bruă hơget gơmơi ngă. Ơ Ama, brơi kơ muai pơdai glai nah phe gơmơi dưi đĭ kơ prŏng kiăng thâo hmâo tơlơi mơyun hiam Ih pô pha brơi gơmơi. Ơ Ama, ƀu djơ̆ mơ̆ng gơnam anai ôh dưi pơklaih bơngăt gơmơi. Ơ Khua Yang, mơ̆ng tơlơi khăp Ih, hlơi pô đaŏ, hlơi pô pơyơr amăng drơi jăn tơlơi hơdip gơmơi rĭm čô amăng Ih, Ih dưi ngă brơi kơ tơlơi hơdip gơmơi thâo dŏ jĕ giăm Ih lu hloh dơ̆ng amăng abih hrơi gơmơi dŏ lŏn tơnah. Ơ Ama, ƀơi mông anai, gơnam anai, čang rơmang Ih dưi yua amăng bruă amăng sang Adai Ih, gah anăp anai dơ̆ng amăng thŭn 2023 anai, hiư̆m pă gơmơi rơbat, tơlơi kheng klin, tơlơi mač man, dŏ jum dar gah anăp gơmơi, gơmơi kơnang Ih dưi pơgang brơi gơmơi, dŏ hơbĭt ƀing gơmơi amăng thŭn blan gah anăp anai. Gơmơi lăng glông ataih biă mă, samơ̆ gơmơi ƀu thâo ôh hrơi mông. Ơ Khua Yang, tơlơi truh gơmơi, gơmơi rơkâo Ih pô tuh brơi tơlơi hiam kơ abih bang bruă gơmơi hơdip ƀơi mông anai. Ơ Ama, ƀơi mông anai gơmơi pơyơr gơnam anai kơ Ih. Gơmơi pơgop hrŏm hơbĭt, iâu laĭ bơni anăn Pô Pơklaih gơmơi Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Hlâo ƀing ta či hmư̆ găn boh hiăp Ơi Adai. Amĭ ƀing ta, ama ƀing ta, ơi ƀing ta pơyơr đĭ bah jơlah adoh bơni hơơč kơ Ơi Adai. Mrô 172. Akŏ ñu tơlơi rơđah plei hiam. Mlam tơlơi bơngač, rơđah pơčrang pran jua. Haleluya, kâo mơak biă mă. Yêsu dŏ hăng kâo, bơni kơ Ñu nanao. Boh hiăp Ơi Adai jing atur ƀing ta đaŏ. Ƀu djơ̆ ôh tơlơi dưi, tơlơi rơgơi, tơlơi thâo, ƀing ta hmư̆, ƀing ta hing ang anŭn. Rơkâo phung sang Ơi Adai ta hơpŭ, ta gŭ dơ̆ng, ta jum boh hiăp Ơi Adai. Mông anai kâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Philip, črăn 3, mă mơ̆ng jơlan 12 truh kơ 16. Ƀu djơ̆ ôh kâo hmâo mă tŭ laih bri, ƀôdah tơl laih kơ tơlơi hiam tŭm klă. Samơ̆ kâo hlak gir đuaĭ nao pơ anăp kiăng dưi mă tŭ tơlơi anŭn kơ kâo pô. Yua kơ Yang Krist hmâo mă tŭ laih kâo kơ Ñu pô. Ơ adơi ayŏng, kâo ƀu pơmĭn ôh kâo hmâo mă tŭ laih tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kơnơ̆ng ngă sa mơta tơlơi. Kâo wơr bĭt hĭ khul tơlơi hơget gah rŏng laih anŭn kơtưn nao pơ anăp. Kâo đuaĭ kơñăm nao pơ anih pơkơčah, kiăng dưi mă tŭ bri kơ tơlơi iâu hăng Adai kơ Ơi Adai amăng Krist Yêsu. Brơi abih bang ƀing mơnuih truh tha laih amăng ƀing ta khŏm hmâo tơlơi pơmĭn kar hăng anŭn. Laih anŭn, tơdah ƀing gih pơmĭn kơ tơlơi pơkŏn, Ơi Adai či pơrơđah brơi kơ tơlơi anŭn kơ ƀing gih kar kaĭ mơ̆n. Kơnơ̆ng dŏ pă hơnơ̆ng ƀing ta tơl, ƀing ta rơbat nao bĕ kar hăng hơnơ̆ng anŭn. Rơkâo phung sang rem ta tơber. Blung hlâo kâo pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai ƀing ta. Kơkuh kơ ƀing djru bruă jing ƀing ta sang yang. Laih anŭn kơkuh abih bang ƀing djru đaŏ ƀing ta amăng tơlơi khăp Khua Yang Yêsu Krist ƀing ta. Ta bơni kơ Ơi Adai. Sa tơlơi pŭn mơyun yom pơphan kơ rĭm čô ƀing ta. Anŭn yơh yăm mơguah anai ƀing ta hmâo mông găl hrŏm hơbĭt kiăng kơ kơkuh pơpŭ Ơi Adai ƀing ta. Ƀing ta hmâo hmư̆ laih kâo hmâo đŏk găn brơi ƀing ta amăng hră Philip, črăn 3, mă mơ̆ng jơlan 12 truh kơ 16. Akŏ jơlan phŭn ƀing ta amăng jơlan 13, 14. Sa wơ̆t dơ̆ng kâo kiăng đŏk brơi kơ ƀing ta akŏ jơlan phŭn. Ơ adơi ayŏng, kâo ƀu pơmĭn ôh kâo hmâo mă tŭ laih tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kơnơ̆ng ngă sa mơta tơlơi. Kâo wơr bĭt hĭ khul tơlơi hơget gah rŏng laih anŭn kơtưn nao pơ anăp. Kâo đuaĭ kơñăm nao pơ anih pơkơčah, kiăng dưi mă tŭ bri kơ tơlơi iâu hăng Adai kơ Ơi Adai amăng Krist Yêsu. Mơguah anai jing hrơi tơjuh tal klâo amăng thŭn phrâo. Sĭt yơh ƀing ta ƀuh hrơi mông ñu đuaĭ hmar biă mă yơh. Phrâo anai biă đôč, samơ̆ truh ƀơi mông anai, ta ƀuh glaĭ ñu abih sa thŭn laih. Amăng sa thŭn rơgao anŭn, ƀing ta hmâo pioh lu hrơi mông ƀing ta. Samơ̆ hrơi mông ñu đuaĭ gao rơ̆p anŭn. Wơ̆t dah ƀing ta kiăng ñu dŏ glaĭ, wơ̆t dah ƀing ta ƀu kiăng ñu dŏ glaĭ, ƀing ta ƀu thâo mă glaĭ kơ mông anŭn ôh. Samơ̆ amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta kiăng kơ nao amăng sa tơlơi quyết định amăng thŭn phrâo. Quyết định anŭn hơget ƀing ta kiăng kơ ngă. Tơlơi kơñăm hơget amăng ƀing ta amăng sa thŭn phrâo anai. Kâo tơña kơ rĭm čô ƀing ta, mŭt nao amăng thŭn phrâo anai, ƀing ta hmâo tơlơi quyết định hơget kơ tơlơi hơdip ta pô mơ̆? Năng ai ñu hmâo lu tơlơi ƀing ta kiăng kơ quyết định. Đơđa kiăng kơ amăng thŭn phrâo anai, hlơi ñu ƀuh amăng drơi jăn ñu plên, drơi jăn ñu prŏng. Năng ai ñu quyết định amăng thŭn phrâo anai ngă hiư̆m pă dưi giảm cân. Laih dơ̆ng pô pơkŏn dơ̆ng, tơdang ñu lăng ƀuh glaĭ tơlơi hơdip ñu sa čô dŏ ƀơ̆ng mơñum, dŏ hơdip amăng tơlơi soh. Ñu kiăng kơ quyết định ñu amăng thŭn phrâo anai dưi lui hĭ abih bang kơ tơlơi hơdip hrup anŭn. Laih pô pơkŏn dơ̆ng kiăng kơ quyết định ngă bruă anai, bruă adih dơ̆ng. Kiăng laĭ rĭm čô ƀing ta hmâo tơlơi quyết định ñu phara phara. Sa tơlơi tơña kơ ƀing ta dơ̆ng. Amăng thŭn sô hlâo adih, ƀing ta hmâo mơ̆ quyết định kiăng kơ ngă sa bruă? Tơdang ƀing ta čơdơ̆ng mŭt nao amăng thŭn phrâo. Mông anai jing mông kâo kiăng kơ nhấn mạnh nao kơ sa tơlơi yom, kiăng ƀing ta djă pioh, kiăng ƀing ta pơsĭt tơlơi ƀuăn ƀing ta ngă. Lu mơnuih amăng thŭn phrâo, gơñu kiăng kơ quyết định dưi ngă lu tơlơi tui hăng khả năng pô ñu. Samơ̆ hơnơ̆ng truh kơ dua hrơi klâo hrơi, ƀôdah dua wơ̆t hrơi tơjuh, klâo hrơi hơgŏm, ƀing ta ƀu dưi ngă ôh, ƀing ta dŏ wơ̆t glaĭ kơ bruă sô ƀing ta. Hrup hăng tal blung kâo hmâo ră mơ̆ng tơlơi. Đơđa ñu kiăng kơ quyết định giảm cân. Samơ̆ ƀơi mông ñu kiăng kơ giảm cân anŭn lĕ nao tập gym thâo. Samơ̆ ƀu thâo duy trì truh kơ ký ñu dưi trŭn ôh. Dua hrơi, klâo hrơi, hrăp laih. Hmâo ƀing mơnuih pơkŏn dơ̆ng kiăng kơ quyết định amăng thŭn phrâo dưi đŏk abih sa sŏp hră boh hiăp Ơi Adai. Samơ̆ kơnơ̆ng dưi găn kơ dua wơ̆t hrơi tơjuh, klâo wơ̆t hrơi tơjuh đôč, hrăp pơh, ăt lui raih đôč đač. Mơguah anai, kâo hăng rĭm čô ƀing ta kiăng kơ hmâo sa tơlơi quyết định, laih anŭn ƀing ta cam kết kơ ta pô. Kâo đaŏ sĭt, tơdang ƀing ta dưi ngă kơ tơlơi ƀing ta quyết định anai, ñu či hmâo tơlơi pơplih amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Laih anŭn tơlơi pơplih anŭn ñu či đuaĭ tui amăng tơlơi hơdip rĭm čô ƀing ta. Tơdang ƀing ta jing sa čô mơnuih đuaĭ tui Khua Yang, ƀing ta kiăng biă mă nanao rơbat kơtưn nao pơ anăp, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta, kiăng kơ tơlơi đaŏ ƀing ta ƀrư̆ hrơi ñu prŏng tui, laih anŭn ñu hiam tui. Yăm mơguah anai ƀing ta či pơhrăm hrŏm hơbĭt hmâo rơma mơta. Tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih ƀơi anăp ƀing ta. Tơlơi ƀuăn či ngă amăng thŭn phrâo. Mrô sa, ƀing ta ƀuăn ngă tơlơi hơget? Wơr bĭt tơlơi soh glaĭ ƀing ta. Kiăng ƀing ta hiăp kơ ta pô. Kâo ƀuăn či wơr bĭt hĭ abih tơlơi soh glaĭ amăng hrơi blan rơgao. Kiăng ƀing ta laĭ kơ ta pô. Kâo či wơr bĭt hĭ abih tơlơi soh glaĭ kâo amăng hơdôm hrơi blan rơgao. Amăng tơlơi phiăn Yuan lĕ, tôi hứa nguyện sẽ quên đi những lỗi lầm trong quá khứ. Anai jing sa tơlơi ta ƀuăn kơ ta pô. Ơi Pôl ñu hmâo čih hră kiăng kơ mơit nao phung sang Ơi Adai Philip, tui hăng amăng črăn 3, amăng hră Philip črăn 3, črăn 13, 14, ƀing ta hmâo hmư̆ kơ hmâo đŏk găn laih. Anai yơh jing sa tơlơi pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ pơlông lăng ƀing ta. Kâo ƀu thâo krăn ôh, amăng rĭm čô ƀing ta, Amăng abih bang tơlơi ƀing ta dưi hrăm, dưi ngă, laih anŭn dưi pơhaih amăng thŭn so. Samơ̆ Ơi Adai jing pô thâo krăn kơ abih bang tơlơi anŭn. Ơi Adai jing pô mơyang thâo lăng ƀuh abih bang bruă ngă ƀing ta hmâo ngă găn anŭn. Kâo ƀuăn či wơr bĭt hĭ abih bang tơlơi soh glaĭ kâo. Abih tơlơi soh glaĭ kâo. Tơlơi anai kiăng laĭ, amăng abih bang ƀing ta anai, rĭm čô ƀing ta hmâo ƀô̆ mơta amăng sang kơkuh pơpŭ anai, ƀu hmâo hlơi ôh ƀu hmâo soh glaĭ hăng Ơi Adai. Leng kơ soh glaĭ hăng Ơi Adai. Leng kơ hmâo tơlơi soh glaĭ. Samơ̆ tơlơi soh glaĭ anŭn, djơ̆ mơ̆ ñu nanao, wơ̆t nao wơ̆t rai amăng tơlơi hơdip ƀing ta, amăng thŭn so, ƀôdah amăng thŭn phrâo anai. Tơlơi Yuan laĭ lặp đi lặp lại tơlơi soh anai. Hmâo lu tơlơi soh glaĭ ƀing ta. Hmâo lu tơlơi soh glaĭ ñu dŏ đŏm amăng akŏ glô ƀing ta, amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ƀing ta ƀu thâo ngă hiư̆m pă ôh kiăng kơ dưi sut đuaĭ kơ tơlơi anŭn. Ñu đŏm amăng tơlơi pơmĭn ƀing ta. Ñu đŏm amăng pran jua ƀing ta. Tơlơi anŭn yơh ngă brơi tơlơi kơtraŏ kơ rĭm čô ƀing ta. Ba ană ƀing ta kiăng kơ nao amăng tơlơi quyết định ƀu djơ̆ ƀu geh. Hmâo ƀing ama ñu ngă soh glaĭ hăng ană. Hmâo ƀing amĭ kar kaĭ mơ̆n ngă soh glaĭ hăng ană. Gơñu thâo krăn kơ tơlơi anai, gơñu thâo krăn kơ bruă ngă soh glaĭ ñu. Samơ̆ gơñu ƀu kiăng kơ hmâo tơlơi pơplih ôh. Gơñu nanao hơdip kiăng kơ ngă tơlơi soh glaĭ anŭn. Lặp đi lặp lại kơ tơlơi soh glaĭ anŭn amăng tơlơi hơdip gơñu. Sĭt yơh amăng thŭn phrâo anai, kiăng biă mă ƀing ta wơr bĭt hĭ dôm tơlơi soh glaĭ ƀing ta anŭn. Ta ƀu kiăng liệt kê ôh tơlơi soh ƀing ta. Lŏm ta tơlơi soh glaĭ. Samơ̆ Ơi Adai kiăng ƀing ta wơr hĭ ñu. Pơplih mơnuih kơ phrâo. Anŭn yơh jing mrô sa ƀing ta kiăng kơ pơhiăp nao. Mrô dua, kâo ƀuăn či lui hĭ tơlơi hil hăng tơlơi hluh wơl. Kâo ƀuăn či lui hĭ tơlơi pơhil ƀôdah tơlơi hluh wơl kâo. Kâo kiăng ƀing ta hmư̆ glaĭ kơ boh hiăp Ơi Adai amăng hră Kôlôs črăn 3 črăn 13. Yua kơ dua tơlơi anai yơh jing sa tơlơi thách thức kơ rĭm čô ƀing ta. Kâo đaŏ sĭt Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta tơgŭ, tơgŭ đuaĭ mơ̆ng kơ bruă ngă anŭn. Kôlôs črăn 3 črăn 13 hmâo čih tui anai: Gir tŭ bĕ tơdruă ƀing gih, laih anŭn tơdah sa čô hmâo brŏk ƀuah hăng pô pơkŏn, pap brơi bĕ kơ tơdruă ƀing gih, kar hăng Khua Yang hmâo pap brơi laih kơ ƀing gih, brơi ƀing gih khŏm pap brơi kơ tơdruă kar kaĭ mơ̆n. Sĭt yơh anai jing sa tơlơi thách thức kơ kâo kơ rĭm čô ƀing ta. Boh hiăp Ơi Adai kiăng kơ thách thức ƀing ta. Tơlơi pơhil hăng tơlơi hluh wơl. Boh hiăp Yuan laĭ sự nghi kỵ hăng hiểu lầm. Nghi kỵ anai kiăng laĭ kơ tơlơi ƀing ta pioh tơlơi hil amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Anai yơh jing sa tơlơi yom. Ơi Adai kiăng ƀing ta pap brơi tơdruă ƀing ta. Ta hluh hiư̆m pă kơ boh hiăp hil hăng hluh wơl anai. Tơlơi pơhil hăng hluh wơl anŭn jing sa bruă huĭ hyưt biă mă. Ñu či ƀơ̆ng mŭt nao hlăm amăng pran jua rĭm čô ƀing ta. Tơlơi pơhil, tơlơi hluh wơl, tơdang ƀing ta ƀu giải quyết tañ ôh ñu, ñu či ba ƀing ta nao amăng tơlơi răm rai. Ñu či ngă brơi ƀing ta ƀu thâo pap brơi tơdruă ƀing ta. Ƀơi mông ƀing ta hmâo tơlơi hil, ƀing ta mưn laih. Ƀing ta rơngiă. Ƀing ta ƀu thâo pĭt. Ngă brơi ƀing ta khó chịu amăng pran jua ƀing ta. Hnal tuč ñu ba ƀing ta nao kơ sa tơlơi quyết định ƀu djơ̆, ƀu hiam. Hmâo sa tơlơi ră glaĭ tui anai. Hmâo sa čô tơdang ñu hlak dŏ mă bruă amăng lăn sang ñu. Ƀơi mông ñu mă bruă, hmâo sa čô gơyut ñu nao ngui hrŏm hơbĭt ñu ră ruai ñu ƀơi mông ñu mă bruă. Pô anai ñu hơdip jĕ sang pô anai mơ̆n. Laih anŭn truh kơ hrơi klăm, pô anai ñu pơdơi mă bruă ñu. Ñu hơduah gă ñu, samơ̆ ƀu ƀuh dơ̆ng tah. Anŭn yơh amăng tơlơi pơmĭn pô anai, ñu pơmĭn gă ñu rơngiă anŭn năng ai ñu chắc chắn pô rai ngui, pô hmâo hiăp pĭt hăng ñu mơ̆ng tơlơi laih. Anŭn yơh ñu hmâo tơlơi hil amăng pran jua. Ñu kơjăp, djă kơjăp tơlơi hil anŭn, wơ̆t dah ñu ƀu pơrơđah ôh gah rơngiao. Rĭm wơ̆t pô anai ñu ƀuh pô gơyut ñu dŏ jĕ sang ñu anŭn. Amăng tơlơi pơmĭn ñu nanao, pô anai wơ̆t klĕ gă kâo. Sang jĕ mơ̆n, klĕ gơnam tơdruă mơ̆n. Anŭn yơh rĭm wơ̆t pô anai ƀuh nanao hmâo tơlơi hil, nanao hmâo tơlơi pơmĭn hrup anŭn. Samơ̆ tơ hmâo sa hrơi, rơ̆k ñu čă glông ƀiă ƀơh. Pô anai ñu jĕk mă bruă lĕ dơ̆ng. Anŭn yơh ƀơi mông anŭn ñu čoh djơ̆ gah yŭ rơ̆k anŭn, gah yŭ lŏn anŭn, gă ñu klih yua hlâo tih ñu mă bruă, tơnah anŭn dơr hĭ gă ñu. Anŭn yơh ñu mĭn amăng pran jua ñu. Ôh, ñu mĭn hluh wơl kơ gơyut ñu wơh. Mĭn sat kơ gơyut ñu. Năng ai amăng ƀing ta ƀu hmâo joi ôh tơlơi anai. Ƀing ta hmâo tơlơi hluh wơl anai. Ƀing ta hmâo djă kơjăp tơlơi hil ƀing ta anai. Tơlơi anai, găn nao kơ tơlơi ră anai. Pơhrăm kơ rĭm čô ta hăng tơlơi hơget? Tơlơi hil, tơlơi hluh wơl, či ngă răm kơ sa boh sang anŏ. Tơlơi hil, tơlơi hluh wơl, či ngă pơčah tơ̆ng krah sang anŏ ƀing ta. Tơlơi hil, tơlơi hluh wơl, ngă pơčah amăng sang Ơi Adai ƀing ta. Anŭn yơh ơ ƀing met wa ayŏng adơi. Ta ƀuh anai yơh jing bằng chứng ñu tôm num biă mă yơh. Ta ƀuh lu tơlơi amăng sang Ơi Adai ră anai. Lu ƀing djru đaŏ hmâo tơlơi hluh wơl nao rai. Lu ƀing djru đaŏ ñu hluh wơl kơ sa čô ding kơna Ơi Adai, hluh wơl kơ ƀing djru bruă. Ƀing ta thâo krăn, điển hình hloh abih bang, ƀing ta hluh wơl kơ tơlơi hơget? Đơđa pơmĭn hluh wơl, ding kơna Ơi Adai ƀơ̆ng jên sang Ơi Adai. Ƀing tha sang yang ƀơ̆ng jên Ơi Adai. Laih anŭn lu tơlơi hil mơta pơkŏn pơkŏn dơ̆ng, hil kơ ding kơna Ơi Adai, hil kơ ƀing tha sang yang, yua kơ ñu ƀu hluh ƀing ta tơlơi anai tơlơi adih. Tơdang ƀing ta hmâo tơlơi anŭn, brơi ƀing ta lui hĭ ñu, wơr hĭ ñu, klŏm hĭ ñu. Sĭt yơh, tơdang ƀing ta kiăng kơ lui anŭn ƀu amuñ ôh. Kơnơ̆ng ƀing ta nao pơ Ơi Adai. Ơi Adai či hiăp hăng ƀing ta, brơi ƀing ta tơgŭ bĕ. Tơgŭ đuaĭ bĕ mơ̆ng tơlơi hil anŭn, mơ̆ng tơlơi ƀing ta hluh wơl anŭn. Yua hơget Ơi Adai kiăng ƀing ta pap brơi tơlơi tơdruă ƀing ta? Yua kơ ƀơi mông ƀing ta thâo pap brơi, Ơi Adai či pap brơi ƀing ta. Amĭ ama kiăng hmâo tơlơi pap mơ̆ng ană bă. Ană bă kiăng hmâo tơlơi pap mơ̆ng amĭ ama. Ding kơna Ơi Adai ăt kiăng hmâo tơlơi pap. Laih dơ̆ng ƀing djru đaŏ ƀing ta kiăng kơ hmâo tơlơi pap brơi tơdruă ƀing ta kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi hơget ñu hiam, brơi ƀing ta ngă bĕ amăng thŭn phrâo anai. Anăm mơ̆ ƀing ta laĭ hăng Ơi Adai: Ơ Ơi Adai, kâo ƀu dưi ngă ôh tơlơi anai. Sĭt yơh, anai jing tơlơi ƀing ta kiăng kơ ngă amăng thŭn phrâo. Mrô klâo. Kâo ƀuăn či ngă kơ phrâo glaĭ tơlơi lir gŏp hăng pô pơkŏn. Kâo ƀuăn či ngă kơ phrâo glaĭ tơlơi lir gŏp kâo hăng pô pơkŏn. Rĭm wơ̆t ƀing ta pŏk máy tính ƀing ta. Amăng anŭn ñu hmâo čih Windows, ñu tơña ƀing ta. Kiăng mơ̆, ih kiăng mơ̆ lăng ƀuh abih bang chương trình amăng máy anŭn, amăng lăm máy anŭn. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai iâu pơthir kơ rĭm čô ƀing ta. Anai yơh jing sa tơlơi iâu pơthir, ƀu djơ̆ ôh kiăng ƀing ta kiểm tra amăng máy anŭn ñu hoạt động hiư̆m pă. Samơ̆ kiăng kơ ƀing ta kiểm tra glaĭ tơlơi hơdip ƀing ta pô. Kiểm tra glaĭ tơlơi lir gŏp ƀing ta hăng Ơi Adai, ră anai ñu hiam ƀôdah ƀu hiam. Anai yơh jing sa tơlơi yom pơphan amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tui hăng amăng hră Rôm črăn 12 jơlan 14 hmâo čih tui anai: Tơdah dưi, gir hơdip rơnŏm bĕ hăng abih bang mơnuih. Khua Yang kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi lir gŏp. Khua Yang kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi ngă pơphrâo glaĭ tơlơi lir gŏp ƀing ta hăng pô pơkŏn. Ơi Adai ăt dưi hiăp tơlơi anai kơ rĭm čô ƀing ta. Kiăng kơ ƀing ta pơplih amăng thŭn phrâo anai. Kiăng ƀing ta hmâo tơlơi pơplih kơ phrâo tơlơi lir gŏp ƀing ta hăng pô pơkŏn. Sa čô anăn ñu Kay Drury, ñu hmâo čih sa sŏp hră tui anai. Akŏ tơlơi hră, akŏ tơlơi pơhiăp amăng hră anŭn čih tui anai: Làm mới lại sự quan hệ cá nhân. Ngă kơ phrâo glaĭ tơlơi lir gŏp ta pô. Mrô sa amăng hră anŭn čih anai lĕ: Liên hệ thông công trong khi nói chuyện. Dua dơ̆ng, hãy trở lại làm những điều đúng khi bị tổn thương. Klâo dơ̆ng, hãy nói những lời xin lỗi. Sĭt yơh kâo ƀuh amăng klâo mơta anai jing sa tơlơi yom biă mă. Djơ̆ biă mă amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Tơdang ƀing ta kiăng hmâo tơlơi lir gŏp glaĭ hăng pô pơkŏn, ƀu amuñ ôh. Sĭt yơh ƀing ta ƀuh thực tế amăng tơ̆ng krah ayŏng adơi ƀing ta ră anai hmâo lu tơlơi pơčah, hmâo lu tơlơi pơkah. Klih yua hơget? Klih yua mơ̆ng gơnam tam ƀing ta, mơ̆ng tơlơi hưp ham ƀing ta, ngă pơkah hĭ tơ̆ng krah kơnung djuai amai adơi ƀing ta. Ngă brơi tơ̆ng krah amai adơi ƀing ta hmâo tơlơi kơđi, hmâo tơlơi hiăp brŏk nao rai. Klih anŭn yơh ƀing ta ƀu hmâo tơlơi dŏ jĕ tơ̆ng tah. Ră nao kơ tơlơi pơhiăp, rơkâo tơlơi pap, năng ai tơlơi anai ƀu amuñ ôh amăng rĭm čô ƀing ta. Samơ̆ boh pơhiăp Ơi Adai kiăng kơ ƀing ta ngă kơ tơlơi anai. Brơi ƀing ta pioh mơnit mông ƀing ta rơkơi hiăp rơkâo tơlơi pap mơ̆ng bơnai. Ană bă hiăp rơkâo tơlơi pap mơ̆ng amĭ ama. Laih anŭn ƀing ta kiăng kơ hiăp rơkâo tơlơi pap mơ̆ng gơyut gơyâo ƀing ta. Hiăp rơkâo tơlơi pap tơ̆ng krah kơ pô dŏ jĕ sang ƀing ta. Kiăng biă mă ƀing ta hiăp rơkâo tơlơi pap kơ pô ƀing ta ngă gơñu ruă pran jua. Sĭt yơh tơdang ră nao kơ tơlơi hiăp rơkâo tơlơi pap anai ƀu amuñ ôh, hrup hăng kâo hmâo laĭ glaĭ. Hmâo dua čô ayŏng adơi klih yua pơbiă tơnah. Amăng dua čô ayŏng adơi ñu anŭn, amĭ ama ñu hmâo pơpha tơnah, pô anai đang phê, dŏ jĕ lan, pô anai brơi hmua ngă adai. Samơ̆ amăng dua ñu anŭn ƀu hmâo hlơi ôh tŭ ư. Anŭn yơh hmâo tơlơi pơhil. ngă truh kơ ngă kơđi, truh kơ hmâo tơlơi pơtaih. Bơni kơ Ơi Adai. Ƀơi mông gơñu hrăm găn nao kơ boh hiăp, tơlơi pơhiăp Ơi Adai hmâo ră anai. Ngă pơlir bĕ, ngă pơsir bĕ kah ƀing ta. Hmâo tơlơi lir gŏp ƀing ta hăng pô pơkŏn anai. Dua ñu čon ŭt rơkâo tơlơi pap nao rai. Sĭt yơh, hiăp từ xin lỗi anai ƀu amuñ ôh. Anŭn yơh jing mrô pă, ƀing ta kiăng kơ ră nao. Mrô klâo, mrô pă dơ̆ng. Kâo ƀuăn či pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi soh. Kâo hmâo đŏk găn amăng hră, hmâo čih glaĭ amăng rơnŭk tơlơi pơblah amăng čar Mi dih. Hmâo ƀing mơnuih ñu ƀu hmâo kiăng kơ tơlơi pơplih. Anŭn yơh ră nao kơ ƀing mơnuih Mi jŭ, Mi tăm anŭn. Ñu ngă hlŭn brơi kơ Mi kŏ. Ƀing mơnuih tơlơi da trắng anŭn. Truh kơ tơlơi blah ngă ñu abih hĭ, arăng hmâo chính sách kiăng brơi rơngai kơ ƀing Mi jŭ anai. Samơ̆ sa tơlơi hling hlang, ƀing Mi jŭ anai ñu ƀu kiăng kơ tơbiă đuaĭ mơ̆ng pô ču ñu ngă hlŭn anŭn ôh. Ñu hơnơ̆ng kiăng kơ dŏ glaĭ hăng ču ñu. Hơget pô ču ñu, đar ñu mă bruă, ñu ăt gưt tui pô ču ñu. Ñu ƀu kiăng đuaĭ taih mơ̆ng pô ču ñu ôh. Ñu ƀu kiăng tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi ngă hlŭn ñu ôh. Anai yơh arăng ƀuh sa tơlơi hling hlang. Ƀing ta ƀuh, boh hiăp Ơi Adai hmâo čih amăng hră tơlơi pơgop phrâo, djơ̆ biă mă tơlơi anai. Kiăng kơ ră nao kơ rĭm čô ƀing ta, hmâo dôm čô mơnuih hlak dŏ hơdip yua tơlơi hơdip pô ñu. Tơlơi anai kiăng laĭ, Khua Yang Yêsu hmâo djai kiăng kơ pơklaih ƀing ta laih. Yang Bơngăt Hiam hmâo brơi ƀing ta tơlơi dưi kiăng ƀing ta tơbiă đuaĭ, kiăng ƀing ta hmâo tơlơi rơngai laih. Samơ̆ klih yua hơget ƀing ta nanao ruah dŏ jĕ hăng yang sat. Samơ̆ yua hơget ƀing ta kiăng dŏ nanao amăng tơlơi soh. Sĭt yơh anai yơh jing sa tơlơi pơhiăp ơi Pôl hmâo ră amăng hră Rôm črăn 6 črăn 2. Ơ, ƀu djơ̆ ôh, ƀing ta hmâo djai laih kơ tơlơi soh, hiư̆m ƀing ta dưi dŏ hơdip amăng tơlơi soh dơ̆ng lĕ. Anai mơ̆n jing sa tơlơi kiăng kơ ƀing ta quyết định cam kết kơ ta pô. Kiăng kơ ƀing ta hmâo tơlơi pơplih. Kiăng kơ rĭm čô ƀing ta thâo pơdơ̆ng glaĭ tơlơi soh ƀing ta. Yua kơ Khua Yang Yêsu hmâo ngă brơi laih, ngă pơgiŏng laih kơ bruă anŭn. Čơdơ̆ng Khua Yang Yêsu đĭ ƀơi kơyâo bơrkal, arăng pơ̆ng ƀơi kơyâo bơrkal. Ƀơi mông ƀing ta nao photocopy. Ƀơi mông kâo blơi máy photo anŭn, hmâo hră chỉ dẫn brơi kơ kâo. Samơ̆ blung hlâo kâo kiăng yua ñu, kâo ƀu thâo ngă hiư̆m pơpă ôh. Hmâo laih hră chỉ dẫn kơ kâo. Kâo pŏk nao pŏk rai, čŭt nao čŭt rai, ƀu thâo ôh. Tơl kâo pŏk hĭ hră chỉ dẫn brơi kâo, lŏn yơh kâo dưi ngă pơgiŏng hĭ. Sĭt yơh tơlơi anai, djơ̆ biă mă yơh. Lu wơ̆t amăng tơlơi hơdip gah bơngăt ƀing ta, ƀôdah gah asar đeh ƀing ta, đaŏ tơlơi phrâo hiam. Boh hiăp Ơi Adai nanao ră nao kơ tơlơi soh, ră nao kơ tơlơi khăp pap Ơi Adai. Ơi Adai lên án tơlơi soh, kiăng kơ ƀing ta tơbiă đuaĭ mơ̆ng tơlơi soh. Yua hơget nanao ƀing ta dŏ hơdip amăng tơlơi soh? Yua kơ ană mơnuih ƀing ta nanao kiăng kơ hơdip ngă soh anŭn. Khăp ngă pơkơdơ̆ng glaĭ kơ tơlơi kiăng Ơi Adai. Anai yơh jing tơlơi ƀing ta kiăng kơ lui amăng thŭn phrâo. Kiăng ƀing ta pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi soh ƀing ta. Mrô rơma dơ̆ng, bruă ƀing ta kiăng kơ ngă dơ̆ng. Kâo ƀuăn amăng thŭn phrâo anai, či tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Tơdang ră nao kơ tơlơi tŏng ten amăng tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ anai, ñu djơ̆ nao kơ lu mơnuih amăng rĭm čô ƀing ta. Anai yơh jing mrô hnal tuč ơi Pôl hmâo pơtrŭt đur ană bă Ơi Adai amăng sang Ơi Adai Philip. Laih anŭn kiăng kơ pơtrŭt đur kơ rĭm čô ƀing ta jing phung sang Ơi Adai amăng rơnŭk anai kar kaĭ mơ̆n. Kiăng ƀing ta hrăm tui tơlơi đuaĭ blŏng amăng tơlơi hơdip ơi Pôl. Ơ adơi ayŏng, kâo ƀu pơmĭn ôh kâo hmâo mă tŭ laih tơlơi anŭn. Samơ̆ kâo kơnơ̆ng ngă sa mơta tơlơi. Kâo wơr bĭt hĭ khul tơlơi hơget gah rŏng, laih anŭn kơtưn nao pơ anăp. Kâo đuaĭ kơñăm nao pơ anih pơkơčah, kiăng dưi mă tŭ prĭ kơ tơlơi iâu hăng adai kơ Ơi Adai amăng Krist Yêsu. Amăng hră Luk črăn 16, črăn 10, Ơi Adai kiăng ƀing ta tŏng ten amăng bruă anet. Laih dơ̆ng amăng hră Êphêsô črăn 1, črăn 1. Boh hiăp Ơi Adai laĭ pă: Ƀing mơnuih tŏng ten amăng Khua Yang Yêsu Krist, gơñu ăt tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ. Laih dơ̆ng amăng hră Hêbrơ črăn 10, črăn 25. Pơtrŭt đur ƀing ta hiư̆m pă? Anăm lui tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ ƀing gih ôh, hrup hăng ƀing mơnuih juăt ngă. Laih anŭn kiăng ƀing ta pơđur tơdruă ƀing ta dơ̆ng. Tơdang ƀing ta ƀuh hrơi Khua Yang Yêsu čăm trŭn rai, kiăng ƀing ta kiăng kơ ngă bruă anŭn lu hloh dơ̆ng. Brơi ƀing ta tŏng ten amăng tơlơi ƀing ta pơhrăm boh hiăp Ơi Adai, amăng tơlơi ƀing ta đŏk hră, laih anŭn djă pioh boh hiăp Ơi Adai, pơmĭn boh hiăp Ơi Adai. Brơi ƀing ta tŏng ten amăng tơlơi iâu laĭ, laih anŭn djă kơjăp tơlơi lir gŏp ƀing ta hăng Ơi Adai. Brơi ƀing ta tŏng ten kơ bruă ƀing ta ngă gơ̆ng jơlan, brơi kơ gơyut gơyâo ƀing ta, brơi ƀing mơnuih jum dar ƀing ta. Brơi ƀing ta tŏng ten kơ bruă ƀing ta pơyơr prăk kăk ƀing ta hăng Ơi Adai. Laih dơ̆ng brơi ƀing ta tŏng ten yua kơ ơn tứ Ơi Adai hmâo brơi ƀing ta mă bruă Ơi Adai. Laih dơ̆ng ƀing ta khŏm tŏng ten tơlơi hơget ƀing ta hmâo ƀuăn či ngă amăng thŭn phrâo anai. Anai yơh jing sa tơlơi boh hiăp amăng yam mơguah anai. Čơdơ̆ng ƀing ta hlak dŏ rơbat nao amăng thŭn phrâo anai, kiăng ƀing ta dưi ngă mơta anai, năng lăp tui hăng akŏ ƀing ta hmâo ƀuh laih. Ding kơna Ơi Adai hmâo ruah čung amăng sang Ơi Adai plei Breng ƀing ta đuaĭ tui Yêsu. Hmâo mơta, mrô sa, kâo ƀuăn či wơr bĭt hĭ dôm tơlơi soh glaĭ kâo. Ƀu hơdơr ñu dơ̆ng tah. Wơr bĭt hĭ ñu. Mrô dua, kâo ƀuăn či lui abih bang tơlơi hil nač amăng pran jua kâo. Laih anŭn lui abih bang tơlơi hluh wơl kâo. Mrô klâo dơ̆ng, kâo ƀuăn či ngă kơ phrâo glaĭ tơlơi lir gŏp kâo pô hăng pô pơkŏn. Mrô pă dơ̆ng, kâo ƀuăn či pơkơdơ̆ng glaĭ tơlơi soh glaĭ. Mrô rơma, kâo ƀuăn či tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ơi Adai. Mơta anai tơdang ƀing ta dưi ngă. Sĭt nik kâo đaŏ sĭt. Ta ƀuh glaĭ amăng tơlơi hơdip ƀing ta ñu hmâo lu tơlơi pơplih. Rơkâo Ơi Adai pha tơlơi mơyun hiam kơ rĭm čô ƀing ta, laih anŭn dŏ hrŏm hơbĭt ƀing ta amăng sa thŭn phrâo anai, kiăng kơ tơlơi hơdip ƀing ta, amăng tơlơi đaŏ ƀing ta prŏng tui, kơjăp tui amăng Ñu. Amen. Kơkuh bơni Ơi Adai, kơkuh bơni pơčơlah ding kơna hmâo pha găn ta pơhiăp mơguah anai. Tui hră Philip črăn 4, lăn 13, lăn 14. Anai ơi Pôl čih pơit kơ sang Ơi Adai Philip. Mrô sa, ñu čang ta glŏm lui tơlơi ƀu hiam. Mrô dua, ñu čang ta thâo pap nao rai tơdruă. Mrô klâo, ñu kiăng ta hmâo tơlơi lir gŏp, laih anŭn thâo pơsô̆, ngă phrâo glaĭ tơdruă. Mrô pă, kiăng ƀing ta pơdơ̆ng hơget tơlơi ƀu hiam ôh čang ba ta ngă soh. Mrô rơma, anai ñu kiăng mă ta tơlơi tong ten amăng tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ơi Adai. Tui pơhiăp anai čang kơ arăng pơhơdơr amăng pran jua kâo abih bang rĭm čô ta čang ta ñă pioh. Amăng thŭn 2023 anai, kâo sang Ơi Adai mơta pơgop bit amăng tơlơi iâu laĭ. Kâo kơ thang yang ơi Mi Jun đĭ pơkơnưl pioh amăng iâu laĭ. Ơ Adai Ama Khua Yang, pơyơr đĭ tơlơi bơni hơơč kơ Ih prŏng prin biă mă. Mơguah anai gơmơi hmâo mông pŭn mơyŭn kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng tơlơi adoh bơni, kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng tơlơi pơyơr gơnam, kơkuh pơpŭ kơ Ih amăng tơlơi hmư̆ boh pơhiăp Ih Khua Yang. Mông anai kâo dơ̆ng ƀơi anăp Ih, laih anŭn iâu laĭ pơala brơi tui gơmơi hmư̆ laih boh pơhiăp Ih, pơtô pơtă pơtăn ƀing gơmơi mơguah anai. Găn mơ̆ng ding kơna Ih Ama Daniel hmâo djru ƀing gơmơi, pơđŏk ƀing gơmơi amăng hră Philip, črăn 3 anai, ơ Khua Yang. Črăn 13, truh jơlan 16, Khua Yang. Găn mơ̆ng tơlơi pơhiăp Ih hmâo hmư̆ mơguah anai, gơmơi ƀuh glaĭ, pơlăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng thŭn phrâo rơgao. Ơ Khua Yang, thŭn 2022 rơgao, Ih čang ƀing gơmơi lăng glaĭ tơlơi hơdip ƀing gơmơi, bruă ngă ƀing gơmơi, kơ tơlơi gơmơi đuaĭ tui Ih. Ơ Khua Yang, gơmơi ƀuh glaĭ, gơmơi lăng glaĭ. Lu mơta tơlơi gơmơi ka năng lăp ôh ƀơi anăp Ih. Tơlơi soh boh glaĭ dŏ čă tui gơmơi, dŏ klep ƀing gơmơi, dŏ čă mă ƀing gơmơi. Ơ Khua Yang, čang kâo pô laih rĭm čô ƀing gơmơi lăng glaĭ. Tơdah ƀing gơmơi dŏ đom amăng tơlơi soh boh glaĭ, thŭn phrâo anai Ih čang gơmơi glŏm lui abih tui hăng ding kơna Ih ơi Pôl hmâo čih laih. Ñu lui abih tơlơi soh sat, tơlơi soh, laih anŭn čang kơ pơtưn plŏng nao pơ anăp, mă tŭ tơlơi pri, tơlơi bơni, tơlơi phrâo hiam gah anăp, ơ Khua Yang. Tơdah ƀing gơmơi dŏ hmâo tơlơi đom ai, tơlơi pơrơdjơ̆, tơlơi pơrơsao, ka pơrơnom ôh, Ih čang thŭn phrâo anai čang gơmơi thâo pơrơnom glaĭ. Đơđa ơ Khua Yang, ƀing ană bă Ih ăt dŏ hmâo tơlơi đom ai, kơ tơlơi hil, kơ krah ayŏng adơi, amai adơi, ka thâo pơsir ôh. Ih čang thŭn phrâo anai čang gơmơi thâo pơsir, čang thâo pơrơnom, tơlơi anŭn tơlơi Ih kiăng ơ Khua Yang. Mơ̆ng thŭn sô rơgao ƀing gơmơi dŏ kơƀah amăng tơlơi pơjơnum, amăng tơlơi kơkuh pơpŭ. Ih čang thŭn phrâo anai čang ƀing gơmơi hmâo tơlơi triăng amăng tơlơi pơjơnum, tong ten amăng tơlơi jơnum, tui hăng tơlơi pơhiăp Ih hmâo čih laih. Pơđut ƀing gơmơi anăm lui ôh tơlơi pơjơnum, đơđa arăng juăt lui. Samơ̆ čang kơ rĭm čô ƀing gơmơi pơčrŭt tơdruă ƀing gơmơi amăng tơlơi pơjơnum, amăng tơlơi tong ten anŭn, yua gơmơi ƀuh hrơi Khua Yang jĕ truh laih, jĕ rai ơ Khua Yang. Ama hơi, boh pơhiăp Ih amăng rĭm čô ƀing gơmơi hmâo hmư̆ laih. Laih dơ̆ng pơkơđŏm hĭ pran jua rĭm čô čang ƀing gơmơi pơhơdơr. Čang ƀing gơmơi hmư̆, laih ƀu hmư̆ đôč ôh, samơ̆ hmư̆ laih anŭn ngă tui. Amăng thŭn phrâo, thŭn 2023, gơmơi yak rơbat anai ơ Khua Yang. Kâo bơni Ih mông anai, kâo jao kâo pô tơlơi kwưh rơkâo iâu laĭ, laih boh pơhiăp Ih anai čang kơ đom pran jua gơmơi. Kâo kơkuh bơni Ih, iâu laĭ anăn Pô Pơklaih Khua Yang Yêsu Krist. Amen. Kơkuh bơni amăng abih bang phung sang Ơi Adai. Tơlơi jơnum kơkuh pơpŭ ta mơ̆ng phŭn kơkuh anai ñu či jưh. Tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Sa thŭn 2022 či rơgao. Thŭn 2023 čă đĭ. Rơkâo tơlơi dưi mơyang mơ̆ng Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ abih bang ƀing ană bă Ơi Adai. Amăng tơlơi thâo huĭ pŭ, amăng tơlơi thâo khăp, amăng tơlơi lir pơgop, amăng tơlơi tong ten mă bruă Ơi Adai amăng thŭn anai. Bơni kơ ñu kơkuh ding kơna Ơi Adai, bơni ding kơna Ơi Adai Ama Daniel. Kar hăng guah anai, hmâo bưp mơta pha tơlơi pơhiăp jing sa tơlơi yom pơphan biă mă. Rơkâo Ơi Adai tuh mơyun hiam kơ sang anŏ ană bă tơlơi hiam ơi jăn mă bruă Ơi Adai amăng thŭn 2023 anai dơ̆ng. Kâo sang Adai mơta hơpŭ ta gŭ dơ̆ng. Ta iâu laĭ tui Khua Yang pơtô giŏng. Ta adoh Haleluya giŏng. Ding kơna Ơi Adai iâu laĭ jưh, laih anŭn ta dŏ ber glaĭ ƀiă hmâo tơlơi pơtă amăng sang Ơi Adai. Ơ Ama gơmơi dŏ amăng adai adih hơi. Brơi anăn Ih pơpŭ kơ hiam klă. Brơi tơlơi Ih wai lăng lŏn tơnah či truh. Brơi tơlơi Ih čang truh pơ lŏn tơnah. Kar hăng arăng dưi gưt tơlơi Ih kiăng amăng adai adih. Brơi gơmơi ƀơ̆ng huă djŏp rĭm hrơi. Pap brơi tơlơi soh gơmơi hmâo ngă. Kar hăng gơmơi hmâo pap brơi mơnuih ngă soh gơmơi. Anăm dưi ba gơmơi lê̆ amăng tơlơi plư ôh. Samơ̆ pơklaih gơmơi mơ̆ng pô sat ƀai. Yua kơ dêh čar pơtao, tơlơi mơyang, laih anŭn tơlơi ang yang, pioh kơ Ih čơdơ̆ng đưm đă ră hlâo, truh pơ adai adih nanao. Amen. Haleluya, bơni Yêsu. Haleluya, amen. Haleluya, bơni Yêsu. Ñu khăp ta biă. Sa wơ̆t dơ̆ng Ama, ană pơyơr đĭ tơlơi kơkuh pơpŭ bơni hơơč Ih. Bơni kơ tơlơi mơyun hiam Ih hmâo pha brơi ƀing gơmơi amăng yang mơguah anai. Ih hmâo wai lăng, Ih hmâo pha tơlơi mơyun, Ih hmâo dŏ hrŏm mă mơ̆ng gơmơi pơdơ̆ng hơdră truh kơ jưh hơdră anai, gơmơi dŏ amăng tơlơi hơđơ̆ng rơnŭk rơnua Ih. Mông anai gơmơi jưh hơdră, sa wơ̆t dơ̆ng ană rơkâo Ih djru kơ rĭm čô ƀing gơmơi amăng sa thŭn phrâo anai. Kiăng ƀing gơmơi tŏh lui hĭ dôm tơlơi hơdip so, tơlơi hơdip ngă rơngot Ih, ngă ƀu hiam ƀơi anăp Ih. Anŭn yơh ơ Ama, kiăng ƀing gơmơi kơtưn nao pơ anăp, kiăng ƀing gơmơi hơdip amăng tơlơi rơgoh hiam, hơdip amăng tơlơi khăp, hơdip amăng tơlơi pơlir gŏp hăng tơdruă ƀing gơmơi. Laih anŭn kiăng ƀing gơmơi thâo pơdơ̆ng glaĭ hơget tơlơi soh glaĭ. Laih anŭn kiăng ƀing gơmơi, rĭm čô ƀing gơmơi tŏng ten amăng tơlơi pơjơnum kơkuh pơpŭ Ih. Sa wơ̆t dơ̆ng mông anai, rơkâo Ih pha tơlơi mơyun hiam kơ abih bang ană bă Ih. Ih dŏ hrŏm hơget hơdră ƀing gơmơi tŏ tui amăng hrơi anai. Mông anai, ană jao abih bang tơlơi hơdip ƀing gơmơi amăng tơlơi dưi mơyang Ih wai lăng gŏm grŏp ƀing gơmơi, dŏ hrŏm ƀing gơmơi. Ană iâu laĭ Ih pô pơklaih gơmơi Yang Yêsu Krist. Amen. Rơkâo sang Adai ta dŏ ber glaĭ ƀiă.